Ehurrio kurundana sente zo kumbeka enju ya district kadhi wa Mbarara eriyo negendo misho kandi erizoba kansara omukazi orukujwekere gombora ya rubayo mu district ya Mbarara roida tuyino mujeno muhimbura yaba hati t-shirt 10 zo kwirukangiramu eziri kubarwa miliyoni 2 mu sente za Uganda. Omuhezi wa district kadhi Sheikh Sowed Abdul Kadir Sekajan nuwe yayakira t-shirt ezi owamusima munonga abo kagira obusiramu kandi akamushabira migisha nti fwe gomukyalo ndo akutegeezeza fwe tugamba fwe tukiriza ng'abasiraamu bwe tusabira omuntu tukusabidde dduwa tuba tumaze okukakasa nti kyayagala ajja kukola ki ajja kukifuna. Ogu yagira ngu bashaziremu kwembekera omwebembezi w'abasiraamu enju okumuhera mu kutambuza emirimo y'obusiraamu. Tubadde ebbanga ggwanvu nga tukulembera obusiraamu nga bwe nkutegeeza najja 68 naye nga situlina kifo mukama waffe okulembera obusiraamu bw'abagize ki bw'abatudde. Ashaba mbakwatireho aha butishato kandi yankereza ntekeho ejeji robo yanje gamba nokora. Roida yashaba abantu bona kwejumbira omuhoregi ahabwe entunguka y'edini y'obusiraamu. Nyowe nk'omuntu tireho esente zikubasa kugura t-shirt 200 kandi eziburi omwari kuza kuja kwakira akajwara akirukanga ayorekerire okurundana sente ezo kwambika enju ya district card. Ekya Honorable Roida Muhimbura okukwata miliyoni 2 akazitamu nitafarira hango munonga nitafarira hango omukurebeka ngu ekyo kyembeko kyamani abantu mwena ntubeta tukunga abantu mwena buri muntu wena arukurira keri izoba nerya Sande shahe mwe yakasheshe omwanya ni Global High School mwije tuyiruke stereza amagara gitu mwije tuyiruke tuombeko obusiramu mwije tuyiruke tuombeke ihanga ryitu. Okwiruka kuno ku murundi gwa kabiri kuruma kutambura oburingo bwa kilomita 3 okwiruka kilomita 5 hamwe na kilomita 10 kandi no kwija kubahebera 30 ha Sandeji okutandikira ha Global High School aho mu Rembo Mbarara ahabwa TV West nda Aidan Bataringaya.